la maison, tout endormi, petit homme rêvait dans son petit lit. Quand tout à coup, du vieux grenier, vinrent des bruits pour le moins très singuliers. Se réveillant, piteux debout, petit homme monta l'escalier à pas de loup. Ouvrit la porte et aperçut une chose vraiment inattendue. Bras dessous sortant d'un vieux coffre à jouets, une jolie poupée en robe de mariée souriait tendrement au bras petit soldat qui paraissait ne pas être en bois. Un canard en peluche était garçon d'honneur. Un gros nounours tout attendri versait des pleurs, mais bruyamment déjà d'un grand coup de cymbale, un gentil lapin ouvrait le bal. Dans la maison, tout endormi, petit homme, les pieds nus en chemise de nuit, vers ses jouets tendit les mains, mais Polichinelle lui barra le chemin. Sans même oser faire un mouvement, petit homme vit s'en aller précipitamment. L'un après l'autre, ses jouets s'offrent, la toupie qui ronflait dans son coin. Le cœur me retrit, petit homme tout surpris demanda, mais pourquoi ne veulent-ils plus de moi? Et la toupie gentiment répondit, avec nous très souvent, tu es bien trop méchant. Et restant seul dans le grenier, petit homme plein de remords se mit à pleurer. Pleurer si fort qu'en l'écoutant, les joujoux émus revinrent vers l'enfant. Poursuivant la cérémonie, la poupée a pris le beau soldat pour mari. Alors petit homme voulut sur l'heure, en cadeau de noces offrir son cœur. Avouez que c'eût été dommage de rater le mariage des jouets.